sia pai main game. Anak biyuang si Buruang Biyuang, engkau girang si kayu jati. Anak biyuang si Buruang Biyuang, engkau girang si kayu jati. Ondeh dunsanak, usahlah binguang, mari bamain game kito kambali. Iyo dunsanak, usahlah binguang, mari bamain kito kambali. Alah sudah diangkek waktu kini lah tibo. Iyolah 2 hari, kurang lah sabulan. 28. 28, angka di tangan, ilang sudah malokek. 64. 64 angko di resek. Ini ni kado ratu di Japang. 80. 80 tolong dipasang. Hati-hati sanak mambilang. Ayo pulang manambah. 70. 70 dipasang. 70 angko dipandang. Kini ado kembali punai di dalam hutan. 38 angka di tangan. Tampuak-tampuaklah tangan, takatuak ndak ado sabalah. Hati-hati di tangan, apo kini nan datang? Gugur bunga flamboyan, 79. 79. Angka dibilang. Ondeh kini yang mamak dengan manajam. 69. Iyo jalan abak iriangan. 69. 69 angko di tangan. Hati-hati. Kawan. Nak mambilang. Ondeh iyo tu lah mulai rusuah. 37. Angko nan namuah. Langkah Tanjung Pura, 43. 43. 43. Angka yang tiba. Angka satu kembali. Unculah gana. Iyolah Pak Edi, uncu gana lah tiba. Angkek batu kembali. Angko bendito. Iyolah datang pulo. Pasti tukang panjang. 74 angko di resek. Kini angko ado nan dapek. Iyo, kaduo mari kaduo. Coreklah nomor 72. 72. Angko nan tibo, alun dijago. Inang sudah, kini tarimo. 65. 65, angko kini nan tibo. Tambah lompek, usahlah tajatuah. 47. 47, angko di kayuah. Alun ado kini, urang nan namuah. Iyolah kini bacakak singo jo macan. 58. 58. Angka digoyang, 58. Lapan. Lapan. Angko salapan, iyo balubang, ateh bawah kini bakalubang, iyo kini merah nan batang toru, coret nomor sayang 81, 81. Bagaimana? Ada rezeki mana di dalam? Digoyang lagi, bro. Ha. Iyolah sudah digoyang, hati gati mambilang, apo angko nan datang. Iyolah diangkekkan surat parjanjian, 49 ado di tangan. Hati lah gati, tuan mambilang, alun ado urang nan manang. Onde Halimah kasih campurkan. 52, angko basuo, ayo batanang, ai sanak manjago. Kalau lah hai dicaliak ka muko, iyo hati gati, angko basuo, pandai dan kini diberi tuo. Hei, 80 lah duo. 82. Angko kini nan tibo, batanang Tuhan manjago. Iyo, di lauik cinto ditumbuah. 27. 20 lah tujuah, angko kini nan namuah. Hei, 27 alun ado nan namuah, dikaruak kini batunyo kambali. Iyolah koyo sayo bilangan bulan. 29. Awak kini ka tarimo gajian. 29 aku datang. Iyolah sudah. 29. Ka muko, alun ado busana ambo punyo. Tigo talen, tuan 75. Tarimo. 75, angko dijago. 70 lah limo, ambo basuo. Ome, alun ado nan punyo, baa talambek sakali ko, kito batu kini ko. Datang iyo bukik jo jalo, 32. 30 lah duo, ambo basuo. Alun juo lah ado, 30 lah duo. Ayo digoyang, ambo kini ka muko. Batanang, amak manjago. Yo, jalan kaki, tiga jalan. Jalan kaki mana? Jalan kaki, sebelah sana. Oh, ya. Tadi. Iyolah kini ko, batu dijago. Alah coki Pak Haji kini lah ruponyo. Tolong diambil satu saja, Pak. Apa yang tiba, apa bersuah. Kini cilaka, kata orang Cina. 13. Oke, datang. 13. Keramat sial, aku 13, agak dijaga. Oh, 13, yo. Aha. 13, yo.